il y a des silences. Des silences tellement lourds qu'ils font plus de bruit qu'une maison entière remplie de cris. Depuis que tu es parti, j'ai appris à écouter le vide. Il grince dans les escaliers. Il s'assoit à ma table, il dort dans notre lit. Il m'attend chaque matin avec ce même goût amer qui ne quitte plus ma bouche. Tu sais, on m'avait toujours appris qu'un homme devait être fort, qu'un homme devait serrer les dents, qu'un homme devait avancer sans jamais montrer qu'il saigne. Alors j'ai appris à cacher mes blessures, à répondre ça va quand tout s'écroulait à l'intérieur, à sourire devant les enfants pour qu'ils ne voient pas que leur père était déjà en train de tomber. Parce qu'ils n'ont pas besoin de porter le poids des tempêtes des adultes. Ils ont déjà assez de questions. Pourquoi maman n'est plus là? Pourquoi papa regarde parfois la porte comme s'il attendait quelqu'un? Pourquoi les repas sont devenus silencieux? Pourquoi les câlins ne suffisent plus à réparer les absences? Et moi, comment leur expliquer que certaines blessures ne se voient pas? Qu'il existe des douleurs qu'aucun pansement ne recouvre, qu'on peut respirer et pourtant avoir l'impression de manquer d'air. Je regarde leur visage, je retrouve le tien, dans chacun de leurs sourires, dans chacun de leurs regards. Ils sont le plus beau cadeau que la vie m'ait offert. Et parfois aussi le plus douloureux des souvenirs, parce qu'ils me rappellent qu'un jour nous étions une famille, une vraie, avec des projets. Des disputes parfois, des rires souvent, des rêves toujours. On croyait que l'amour était plus fort que tout, on avait tort. Il suffit parfois de quelques décisions, de quelques silences, de quelques kilomètres entre deux cœurs pour qu'un monde entier s'effondre. Et pendant que je ramasse les morceaux de ce qu'était notre vie, la vie, elle, continue d'avancer sans attendre, sans demander si je suis prêt. Puis il y a eu cette autre nouvelle, comme si le destin avait décidé que ce n'était pas assez. Une tumeur, un seul mot, 7 lettres. Et pourtant, j'ai eu l'impression qu'on venait de m'arracher tout l'oxygène de la pièce. Je suis resté là, à regarder le médecin parler. Ses lèvres bougeaient, mais je n'entendais plus rien. Je pensais seulement à nos enfants, je pensais seulement à ce que je pourrais manquer, leurs anniversaires, leurs premiers amours, leurs échecs, leurs victoires, le jour où ils deviendront adultes. Et cette question qui me détruit encore aujourd'hui, est-ce que j'aurai le temps de leur apprendre à être heureux, le temps de leur dire que je les aime autant de fois qu'il le faudra, le temps de leur laisser autre chose qu'une photo sur une étagère. Chaque soir, je m'assois dans le noir, je ferme les yeux et je revois notre histoire. Pas celle qui s'est terminée. Non. Je revois celle qui commençait. Les regards, les mains qui se cherchent. Les promesses, les rêves, cette certitude qu'on traverserait tout ensemble, comme deux soldats dans la même bataille. Je ne savais pas qu'un jour je me retrouverais à combattre seul, et malgré tout, malgré le manque, malgré les nuits sans sommeil, malgré les larmes que personne ne voit, il reste une chose que je n'ai jamais réussi à tuer. Mon amour pour toi, il est là. Abîmé, épuisé, à genoux, mais vivant. Comme une dernière braise dans un feu presque éteint. Et parfois, je me déteste pour ça. Parce que j'aimerais tourner la page. J'aimerais arrêter de t'attendre. Arrêter de croire qu'un miracle est encore possible. Mais mon cœur est plus têtu que ma raison. Il continue de prononcer ton prénom dans un
silence que personne n'entend. Et moi, je continue de vivre. Ou peut-être simplement de survivre.